يا نور الهلال، أقبل تعال، فالشوق طال، والقلب سما نحو السماء مترنما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله كما لا نهاية لكمالك وحد كمالك. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puji beserta syukur wah jari kewajiban leq tiang sami. Ngucapang puji syukur nike oleq jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua. Alhamdulillah, leq kelemaq niki tiang pelungguh sami boleh hadir. Tentu ndeq araq lain maksud tujuan. Ngiring peta boyaq nilai peromboq nilai ibadah tiang pelungguh sami. Ya, jari sangu sebagai bekal untuk menghadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami mangkin niki, leq kelemaq niki, tican diberikan keistiqomahan, tican diberikan terus-menerus dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berusaha menjauhi segala apa menjadi larangan-larangan Allah dan Rasul. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, kedua kalinya selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Nabi ta Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Terlebih-lebih mangkin niki jamaah sekalian adalah hari atau bulan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salah sopoq hikmah ampun tesuruq rayang kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki adalah tesuruq kuat-kuat berselawat. Dengan merayakan Maulid niki, di samping rasa syukur tiang pelungguh sami, juga momen yang bagus, yang baik niki, ie tao kuat-kuat berselawat ke Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena lamun kuat lueq dan berselawat jamaah sekalian, tentu eraq ie jari tiket, ie bukti tiang pelungguh sami akan mendapatkan pengakuan Baginda Rasul sebagai umat beliau dan mengharapkan syafaat dari beliau, syafaatul uzma, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Lamun te andelan amal ibadah te jamaah sekalian masih jauh, masih jauh ketimbang segala nikmat saq wah tican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ndaraq lain lamun ndeq tunas keridhaan Allah, syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ndeq temauq jelo masih jauh saq dalem surga. Terbukti, di dalam salah sopoq kitab dijelaskan, seorang ulama menginginkan di dalam mimpi niki, ie nike tehisab ndeq tesuruq tame surga. Laguq, ie isiq lamun kiaq tame surga gara-gara rahmatmu ya Allah, ndeq mele tame surga. Mele tame surga disebabkan karena pegawean solah saq wah gaweq leq dunia. Karena nilai amal ibadah saq leq dunia. Laguq lamun karena kasihan, karena rahmat, ndeq mele tame surga. Oh, lamun menu jangan ente berhitungan, isin tekena. Mun telekaq madan setoeq. Demen telekaq madan setoeq mun tetimbang. Ane mbe? Mbe beratang amal ibadah saq wah gaweq selama 500 tahun beribadah. Dait madan seni timbang mbe ie beratang. Ternyata masih beratang madan saq setoeq. Nah, nuruan rahmat Allah. Baruq setoeq madan doang ie sin tebandingang nilai ibadah saq 500 tahun, masih jauh beratan madan saq setoeq ketimbang nilai ibadah 500 tahun. Ie pun sadar, oh, ternyata masih jauh. Jadi segala macam ibadah saq wah tegaweq masih jauh daripada nikmat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tican jamaah sekalian. Untuk nike tentu ndeq araq lain, melainkan harapang ibadah masih jauh. Nilai ibadah masih jauh. Tentu saq harapang mangkin adalah ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetunas ridho. Dan kita berharap pada syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu disebabkan karena keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Leq kelemaq niki tengiring lanjutang pengajian kitab Mukhtarul Hadis kita yang saat ini sudah sampai ke hadis yang ke-498. Jadi, ndeq terase hadis Baginda Rasul saq wah kaji, saq wah tebahas jamaah sekalian, 498. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث يصفين لك ود أخيك، تسلم عليه إذا لقيته، وتوسع له في المجلس، وتدعوه بأحب أسمائه إليه. Hadis niki jamaah sekalian, basen Baginda Rasul, araq telu perkare saq nyebabang saudaramu cinta dengan tulus. Lamun tegawe telu macem perkare, yaq temauq cinte kasih sayang semeton jari, jamaah, sesama Islam. Mbe ie telu macem cinte saudara-saudara kita yang muslim, dan dia akan mencintai dengan tulus ikhlas. Saq pertama, تسلم عليه إذا لقيته. Apabila tegirang suke seneng ite ngucap salam eleq semeton jari lamun tebedait. Nah, niki wah. Ya, basen Baginda Rasul. Mun mele cintai siq semeton, sahabatmu, kerabatmu yang sesama Islam, تسلم عليه إذا لقيته. Ndaq lupaq girang ngucap salam lamun tebedait. وتوسع له في المجلس. Saq kedue, lamun teganti piaqang batur oleq leq dalem sopoq majelis. Misal majelis no penoq, mendarat nie kemurian dateng. Nah, care enten saq begeser sekediq, ute oleq tetokol. Te pade sekediq. Nah, perbuatan seno termasuk akan mendapatkan cinta daripada saudara kita dengan tulus. Perhatian. Atau nyiket leq atas kendaraan. Atas kendaraan. Lamun masih tao masih begeser, berusaha, udin dengan yang tetokol. Nah, care seno endah termasuk mendapatkan cinta, kasih sayang. Sangat sine seneng. Sangat sine luar biasa. Milu perhatian, entet saq nie perhatian. Terlebih-lebih apabila misal dengan nike anak kodeq, umbaq anak, dengan toaq, atau orang hamil, menganjeng misalnya sopoq kendaraan, ite masih seger buger, ndeq nganjeng. Mau tebeng ya toko, ah, silaq side toko, side saq walin sirah, side saq nike berat, misal. Ite tenganjeng. Nah, perbuatan nikilah yang dikatakan oleh Baginda Rasul, وتوسع له في المجلس. Melapangkan, memperluas, ya, tempat duduk di dalam satu majelis. Nah, termasuk adeq saraq langan ya tokol. Saq ketelun, وتدعوه بأحب أسمائه إليه. Saq ketelun girang tempoh batur dengan nama-nama saq sangat seneng. Laguq kan ite girang kelalo berandian, napi aran? Bejaliq-jaliq batur. Ya sing gedek. Dagunan jauq otak batur, dagunan nempoh. Kan sepaq dengan. Sementara basen Baginda Rasul, saq paling sin senengi siq semeton jari, lamun tengempoh, mun tempoh aran saq solah, aran saq mun sin senengi. Silaq bae. Demen nempoh batur. Belo, belo unin. Ya, mokoh dengan molen unin. Nah, taun baturan mokoh, iye unin embe dia tak lapaq, lain kadu molen dia. Kan sepaq dengan gedek. Ite coba tebales adeq kan berembe idap. Nulah kayan idap nie, lamun te tepejaliq-jaliq man. Nah, ya pun telarang saq pejaliq-jaliq batur saq ndeq demen. Lain hal lamun saq demen, solah ndeq pejaliq jaq. Laguq kadang-kadang terlalu kelewat jujur. Tetu jaq bireng dengan laguq dendeq saq secara jujur laguq kena eloq bireng. Eloq leles, misal tetu leles. Hal ini kan ndeq demen. Nah, ketika memanggil saudara kita dengan nama yang dia sukai, itulah akan mendapatkan cinta, kesenangan ojok kita dengan tulus. Nah, niki jamaah sekalian. Araq telu macem. Teingetang, akan mendapatkan cinta saudaramu dengan tulus. Pertama, tebesalam, bembe taoq bedait. Kan jari ente laguang siq almarhum Tuan Guru Haris, saq tebesalam, bembe taoq bedait. Apa lagi? Nah, ketelun. Terus. Keenem. No, kan? Nah, no, enem hak dengan Islam terhadap sesama Islam. Termasuklah ucapan salam bembe taoq bedait niki adalah merupakan hak. Hak leq badan Islam. Nah, hadis yang ke-499. ثلاثة من كن فيه يستكمل إيمانه. رجل لا يخاف في الله لومة لائم، ولا يرائي بشيء من عمله، وإذا عرض عليه أمران أحدهما لدنيا والآخر لآخرة، اختار أمر الآخرة على الدنيا، واختار أمر الآخرة على الدنيا. Lamun hadis yang ke-99 niki araq telu macem perbuatan lamun tegawe menyebabkan kesempurnaan iman sopoq dengan. Mbe ie? dengan saq ndeq merasa khawatir, ndeq merasa takut walaupun dicaci maki terhadap sesama manusia disebabkan karena ia membela agama Allah. Jadi ndeq mele doang, ndeq khawatir apapun unin dengan asal solah menggawe, asal diridhoi oleh Allah, tetap ndeq wah doang merasa khawatir. Wala yura'i bi syai'in min amalihi. Dait ndeq ngirang riak, pamer apabila beramal, apabila berbuat, apabila begawean, berbuat, beramal niki semata-mata karena Allah, ndeq karena saq lain. Pokoknya ndeq ngirang pamer siraq. Nah, lamun bau siq lakuan niki, disebab itu menandakan bahwa iman kita sempurna. Wa idza urida alaihi amrani, apabila tesuruh pilih dua macam pilihan, ahaduhuma lid dunya, sopoq berkaitan tentang urusan dunia, wal akharu lil akhirati, saq kedua yang berkaitan tentang urusan akhirat, ikhtar amral akhirati ala dunya. Mesti dengan senuknya pilih urusan yang berkaitan tentang akhirat ketimbang dunia. Mempejulu urusan akhirat julu, baru dunia. Nah, niki. Hadis yang ke-500. Salasatun man qalahunna dakhalal jannah. Araq telu macam ucapan apabila terucap ete dalem surga. Man radiya billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin rasula. Warrabi'atu laha minal fadli kama bainas samai wal ardi, wa hiyal jihadu fi sabilillahi azza wa jalla. Telu macam ucapan apabila terucap, ya, pertama dalam surga, man radiya billahi rabba. Pertama, apabila ia ridho Allah sebagai Tuhannya. Wa bil islami dina, dan agama Islam jadi agama. Ridho bahwa Allah itu adalah Tuhan, dan Islam jadi agama. Wa bi Muhammadin rasula, dan Nabi Muhammad adalah jadi rasulnya, utusan Allah. Warrabi'atu laha minal fadli kama bainas samai wal ardi. Sementara saq keempat basen baginda Rasul, lamun temele mau kelebihan, keutamaan, memenuhi langit dan bumi. Wa hiya al jihadu fi sabilillah. Mbe ya saq keempat, mau keistimewaan, kemuliaan, memenuhi langit dan bumi basen baginda Rasul, apabila lalu berjuang di jalan Allah. Berjuang jihad fi sabilillah. Lamun lain jihad fi sabilillah niki milu perang melawan musuh, menegakkan kalimat Allah. Laguq mangkin napi kenen jihad fi sabilillah? Wah engkan araq peperangan. Aman damai leq negara niki. Oh, kenen jihad fi sabilillah niki dengan saq milu-milu berjuang untuk menghidupkan agama, menegakkan tempat-tempat ibadah, bangun masjid, bangun madrasah, piaq jambatan, piaq langan. Nah, niki termasuk jihad fi sabilillah. Ya, atau dengan berjuang. Nah, niki diberikan basen baginda Rasul saq keempat, mut mele mau kemuliaan, mut mele mau keutamaan, ikut berjuang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ke-501. Salasatun yatahaddatsuna fi zillil arsy aminin. Wan nasu fil hisabi. Rajulun lam ta'khudhuhu billahi lawmatu la'im. Wa rajulun lam yamudda yadayhi ila ma lam yahilla lahu. Wa rajulun lam yanzur ila ma haramallahu alaihi. Araq telu perkara. Eraq ite nu bebas untuk yatahaddatsuna fi zillil, ya tengeraos, ya bercakap-cakap di bawah lindungan arsy-Nya Allah dalam keadaan aman. Eraq leq akhirat, et naungi isiq arsy Allah Subhanahu wa taala, basen baginda Rasul, mun ndeq merasa panik, ya tengeraos solah dalam keadaan aman. Mbe ya, wan nasu fil hisabi, sementara manusia-manusia lain sedang sibuk menunggu hisabnya. Hitung sida-sida Allah Subhanahu wa taala eraq di julu kiamat. Laguq apabila gawe telu macam perkara niki, ite eraq ya taman, ndeq khawatir di bawah naungan perlindungan Allah Subhanahu wa taala, di bawah arsy. Rajulun lam ta'khudhu billahi lawmatu la'im. Mbe ya perbuatan niki, jamaah sekalian? Sopoq dengan ndeq doang yang merasa terpengaruh apabila berbicara menegakkan kalimat Allah walaupun saq dicaci maki. Nah, maraq baruq niki, araq kaitan dengan hadis leq nomor 499 niki. Dengan saq ndeq peduli apapun unin tejek, apapun unin tehina, lamun nika gawe ibadah. Laguq ite kan doyan. Piluan enten angkat ime batur, araq doang unin kena. Ngoneqan sujud, ah, dia jenuh, araq doang unin. Nah, niki. Laguq ndeq doang mele khawatir, ndeq bales kena meni, ndeq tuh tedoh, wah. Ane aku kan ikut beribadah, kaitan tentang ibadah kepada Allah. Jadi ndeq mele, ndeq cara peduli lah unin saq tekesah, unin saq cemooh apabila berkaitan tentang beribadah kepada Allah. Ane ndeq tuas jamaah. Ane dengah-dengah saq ngeraos kadang-kadang ite ruan lalu lahang masjid, araq doang. Padahal ndeq wah ngaji, ndeq ketaon kelebihan dengan ndeq man araq waktu, hantar mulai lampaq jok masjid. Nah, mun ite ndeq tegirang lalo, araq doang. Ane lamun ndeqman mampu ite gawe sirah tetedo. Atau alhamdulillah, oh kaya ya aja masih taon gawe. Aku jani masih kesini. Daripada macam unin teka. Ya, anu-anu cela-cela dengan pacun dengan sin pacu. Ndeq pacu, apalagi ndeq pacu. Pacun doang dengan araq doang. Nah, lamun dengan maraq niki ndeq cara pedulian uni, tekena aja, insya Allah besok akan mendapatkan naungan Allah di akhirat dalam keadaan aman. Nah, bahkan ia ngeraos dengan solah. Akibat leq dunia ndeq wah indeng raos batur saq celen. Nah, niki. Terus ndeq ia endah, wa rajulun lam yamudda yadaihi ila ma lam yahilla lahu. Endah ndeq doang wah girang jeput angkat doe karaq batur saq memang ndeq halal leqne. Nah, ia saq perlu tehindari jamaah. Kadang dengan berbuat pun ndeq sadar. Ndeq sadar. Napi aran paran? Dait jeluqan batur. Demak. Apa jauh ni anu tekembok. Nah niki. Laguq mun perbuatan niki mun jaga ndeq. Ndeq doang mele jemput angkat barang batur, anu batur karena ia ndeq halal leqne. Mun temele, endeng ajar. Ndeq saq bait tedoq kan. Nu, masya Allah, laguq siq demen. Endeng juluq. Hatta tiap bau dung ketujur doang jamaah niki. Ndaq doang bau taletan batur lamun te ndeqman lalo endeng. Ndeq jari sekena arwah biasa tie. Tetun waktu sajikan bau ndeq tesili laguq nah dua telu kali jaq mulai sepak dengan kan. Tadi rasa nendeng, kau ndeq itu nahan. Lah, nu tetu lalo nendah. Santer siq tersinggung lamun ndeq telako. Padahal ndeq tepelitang, laguq lakoq ke julu. Adeq saq ndeq jari dengan girang lalo jemput angkat bau anu batur. Ya, doe karaq batur. Lamun santer siq tejaga diri jamaah. Nikilah ganjaran besen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barang kodeq padahal. Laguq karena ndaq, ia syarat sebab te, ia jari darah daging samun te bau niki. Kembang ketujur, daun ketujur, lembain jaga apa laguq tole anu batur tao. Anu dengan tao milik orang. Walaupun saq tiwoq di, laguq tiwoq leq tanaq dengan. Kan jaq lamun araq ulama tasawuf, apalagi masya Allah, ulama tasawuf niki sin tebu sedin, jangka tengah malam nangis, pira rakaat sin sembahyang. Mata ketuan apa jamun sedihang lalo ni kena ulama ahli tasawuf niki. Jari leq sopoq jelo, ai waktu undang. Waktu undang. Mau ke biso imek laguq demam bersih mang sikit. Waktu satu-satu. Mau keliwat langan leah batur. Mau ke demak kelepuk mu ya isi ka. Ya si kanu imeng. Kudu mun ndeq wah baraq. Aneh. Ndeq wah baraq ni gara-gara. Apalagi padahal nu liwat kelepuk batur nu nuan demak si nosok imen. Gara-gara nu sampai ndeq tindoq tirem. Dan orang ketindih sareng dengan ahli tasawuf niki. Apalagi nu nyata-nyata memang nyata. Anu kelepuk doang langan teliwat. Padahal secara biasa kan saipun kanggo neliwat. Laguq tentu lamun dengan beradab, apabila liwat leah batur, paling tidak keliwat julu ya cara tendeng izin. Nah, yen ten tunas izin, tunas rida. Karena lamun ndeq abeng tentu memang berhak dia, karena haknya apalagi nek berbentuk barang. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan lamun tiang pelungguh sami jaq ndaq bae saq sampai menundih, jadi biasa ngedi jemput angkat doe karaq batur. Bahasa keren, bahasa mangkin napi ya? Mengutil, nggih, mengutil ya, demak jemput angkat anu batur ni ya, mengutil. Ya, sampai kanggo lalo. Laguq lamun terjaga diri itu, insya Allah kita akan mendapatkan naungan Allah era leq jelo kiamat. Terus yang ketiga, yang ketiga, wa rajulun lam yanzur ila ma harramallahu alaihi. Dengan saq tahan ti oleh pandangan-pandangan yang diharamkan Allah Subhanahu wa taala. Saq gitaq-gitaq barang-barang saq ndeq kanggo. Sanget sin jaga di laguq cara mangkin, masya Allah. Pengiring wah tegen Facebook, anjan di luah gubana senoh. Saya anu angkat macam dengan belondannya sugul. Nah, ini yang terjadi jadi tantangan. Nah, laguq lamun maraq niki jarak te menghindar. Karena itulah yang laguq lamun ini bebo ya saya niki jaq. Berarti kita telah melihat hal-hal yang diharamkan Allah dengan sengaja. Lamun ndeq sengaja jaq. Ya, karena memang ndeq bina saran HP, saran Facebook niki ndeq bina maraq misal dengan liwat leq perempatan, selapuq nu liwat, selapuq nu gitaq. Dan misal. Laguq lamun tao jaga ti, ketika hal-hal yang diharamkan Allah mampu terjaga leq pandangan niki, maka kita akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadis yang ke-502. Salasatun yuhibbuhumullahu azza wa jalla. Rajulun qama minal laili yatlu kitaballah, wa rajulun tasaddaqa biyaminihi wa yukhfiha min shimalihi, wa rajulun kana fi sariyatin fanhazama ashabuhu fastaqbalal aduwa. Nah, meniki jaq. Ya. Pesan baginda Rasul. Leq hadis yang ke-502 niki, araq telu saq sanget sin tedemenang, sin tecintai, sin tesukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mbe ye, rajulun qama minal laili yatlu kitaballah. Sopoq dengan saq girang tures tengah malam, jemaah. Orang yang sering bangun tengah malam. Yatlu kitab Allah, mau ngaji terus. Baca Quran. Tengah malam, bait dait wudu, salat, tahajud. Masa selesai mendemaq Quran, ngaji julu. Kemancaran araq waktu subuh. Nah, niki sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala telu perbuatan niki. Pertama, dengan saq girang turas tengah malam, terus membaca Al-Quran. Saq kedua, wa rajulun tasaddaqa biyaminihi yukhfiha min shimalihi. Kedua, dengan saq girang bersedekah teduk-teduk, diam-diam. Sampai teibaratang bersedekah siq ime kanan, ime kiri ndeq taoq. Nah, artinya apa? Lamun bersedekah, julu mati dendeq dengan ketaon, ndeq araq ketaon. Pesan baginda Rasul, dengan bersedekah dengan tangan kanannya, sementara tangan kirinya pun dia tidak tahu. Wa rajulun kana fi sariyatin fanhazama ashabuhu. Sopoq dengan saq milu dalam peperangan, milu dalam pasukan, sementara batur saq lain mundur, takut. Fanhazama ashabuhu, sementara sahabat-sahabatnya yang lain, dia mundur. Fastaqbalal aduwa, sementara dia langsung maju. Maju hadapi musuh. Batur saq lain perot, batur saq lain mundur, dia langsung maju. Di medan perang, ndeq doang mele mundur ketika saq terjadi peperangan. Nah, perbuatan niki termasuk perbuatan yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inti ndeq terjadi dengan perot silaq. Lalo pete musuh ndaq, bedait kance musuh, ndeq pelai. Ya kena niki. Lalo pete boyaq kancan te anu, perang atau ya kaniaya, apalagi nek kaniaya batur. Nah, ketika misal kita dizolimi, datang musuh, datang perampok, pelai dendeq, lalo pete boyaq perampok ndaq. Ya, iya kena. Ande te terampok balik, wajib soal, wajib membela harta benda. Ande te mate, mate dalam keadaan syahid. Siq pertahanan harta benda dan nyawa kita. Ndak terjadi dengan teror. Terus yang selanjutnya di hadis wa rajulun asal fastaqbalul aduwa. Hadis yang ke-504, sikit. Salasatun la yanzurullahu ilaihim yaumal qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum adzabun alim. Telu golongan manusia eraq ndeq doang tekitan, ndeq doang teperhatian siq Deside Allah Subhanahu wa Taala eraq di jelo kiamat. Teserminang siq Deside Allah ndeq telikat-likat. Ndeq teserminang telu macam golongan manusia niki. Wa la yuzakkihim, ndeq tesuciang endah. Ndeq tebersih endah leq dosa salah. Wa lahum adzabun alim, sementara ia eraq yang azab, kena azab yang sangat pedih. Rajulun kana lahu fadlu ma'in bit tariqi fada'ahu min ibni sabil. Dengan saq pelit bedoen, unin mulai dalam hadis niki, ini kena. Sopoq dengan saq tebeng kelebihan bedoen aiq leq serin langan. Langan dengan saq liwat. Maraq dengan musafir, lito nyodok melen nginem. Laguq ndeq nebeng pelitang ke. Araq dengan liwat leq langan enu. Kebetulan ie leq deket balen senu bedoen sumur, bedoen aiq. Dengan liwat, dengan musafir, endeng aiq, mun ndeq nebeng. Ingat, eraq nu ie saq ndeq doang perhatian siq Deside Allah Subhanahu. Ya, ku ande bedoen sumur jamaah, dengan dateng, apalagi nih ya, wudu sine sembahyang, ndaq pelit oh silaq. Tebai, tebai. Ya sine nginem dengan, ya sine wudu dengan, ndaq pelit. Niki ruen digambarkan. Sopoq dengan bedoen kelebihan aiq. Benar araq dengan musafir liwat. Ndeq nebeng aiq senu, pelitang. Padahal dengan mele nginem. Dosa pertama dengan pelit, inti pelit leq aiq. Wa rajulun baya'a imaman la yubayi'uhu illa lidunya. Sopoq dengan saq berbaiat leq sopoq pemimpin. Pemimpin senu gara-gara hal keduniaan doang, ton demen. Oh, ni jaq tepilih nane, sugih tejari. Ni jaq tepilih nane, jaq pokok sejahtera. Ndeq engkaq berkaitan tentang agama. Semata-mata karena dunia doang. Mun kita. Tentu lamun dunia laguq berembe agama sama tepilih nu. Ya pun tesuruq. Lamun dengan girang semata-mata pilih dengan gara-gara dunia, niki endah. Eraq ndeq teseret, ndeq teserminang siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Apabila tebaiat dengan, pilih dengan semata-mata karena urusan dunia. Fa in a'tahu minha radiya. Apabila pemimpin senu, misal saq mun pilih nu, mun tebeng jaq, baru ndeq menang. Araq mau istilah. Apa milih-pilih bukan karena Allah, bukan karena agamanya, bukan karena kepacuannya, gara-gara dunia. Wan saq jari, mun tebeng jaq urusan dunia, baru ndeq menang. Laguq apabila ndeq jaq mulai ngerumun, mulai nsili. Ternyata niki Rasulullah ada. Beliau sudah bersabda kaitan tentang berembe tata cara memilih pemimpin. Fa in a'tahu minha radiya. Apabila tebeng baru redha, baru cemoh, baru senang. Wa in lam yu'tihi minha sakhita. Apabila ndeq mau, ndeq tebeng, maka dia akan benci terhadap seorang. Laguq kadang-kadang kan pemimpin badan serioq batur dengan ndeq naraq. Ndeq pemau kan, para nike. Entah ndeq kerumunan, endah. Laguq ndeq selapuq jaq, silaq. Uwah jaga data tusulang. Aku kadang-kadang Ndeq mau. Ane iye tetep lueq ente bersabar. Kecuali sengaja tetusulang, baru tesili. Laguq lamun selapuq tusulang, tiba-tiba ite ndeq subun nama, sabar. Ndeqman ye rezeki, enggal ite petutu. Adeq sande sakit tangan. Oh, ndeqman ye rezeki ite. Anjaq uwah lalo usulang, kojok tu, leq saq tinggi uni. Laguq ternyata lain sugut. Nah, niki manusia ini salah, salah angsal atas. Nah, itulah kenapa dia tidak cerdas. Laguq nulah jalan jamaah sekalian. Adeq tesaq, lamun kaitan tentang dunia sila, lueq-lueq ridho. Wa illam yu'ti minha sakhita, apabila ndeq mau, ndeq tebeng, ia akan merasa benci, merasa marah. Nusa golongan saq kedue. Golongan saq ketelu, wa rajulun halfa alaihi sil'ati laqad u'tiya biha aktsara mimma u'ti wa huwa kadzibun. Nah, niki saq girang lalo te anu jamaah, silaq side hindari. Saq ketelu, sopoq dengan saq girang sumpahang dagangan. Dengan saq girang besumpah dagangan. Unin besumpah, wallahi, demi Allah ane. Enu beli baru barang, kesemeni siq beli, lebihan siq saq mu kejuanan, ye saq ndeq kanggo. Siq beli lebihan siq enu, ndeq kanggo coba. Padahal ndeq tetu, laguq pokok salah laris. Araq kadang kan, mohon maaf, pokok to leq laun side ye, girang tang beli serabi tiang. Girang tang beli serabi. Serabi niki yang paling maiq leq perayaan, nggih. Oh ya doang, mun tang ternyuang, mun tang saq pese, siq inaq nu, demen piang, demen nebeng te serabi niki. Niki leq tadi, tedok-tedok dedek parah. Side doang gerobok gula. Side doang, si ceket ya. Side doang kurung tedok-tedok dedek parah. Malik dateng saq murian, iya uni malik. Tadi tedok-tedok dedek parah. Side doang mau gerobok angiur. Side doang. Nah, iya isi. Ada yang memang mungkin tujuan ada yang sadar. Berarti ndeq ite doang no kene terombokan gula. Selapuq dengan belanja iya doang uning kene. Mun taq pese, tedok-tedok tati mesaq ini lueq gula. Salahin ndeq. Bareng murian site iya masih uni. Ya, dendeq tegirang lalo sumpah, iya, dengan sumpah palsu. Ndaq girang sumpahang dagangan. Iya, basen Rasulullah. Sopoq dengan saq girang besumpah terhadap dagangannya, sil'atihi. Laqad u'tiya biha aktsara mimma, mu ya unin akun ni. Ha, mu bedagang nu siq nebeng ke duit, siq nebeng ke harta benda, siq kejuan dagangan sini. Lueqan siq tande saq regaq ni. Padahal ndeq tetu, ndeq wah beda regaq. Laguq iya unin teman-teman, ada saq aru mele dengan. Enu semeni siq lakoq itu yang ndeq kebeng ya unin. Mana side ya side anu, ane kedeng side wah ane. Maraq misal unin dagang serabi numpang. Oh, ta wa huwa kadzibun, sementara dia itu berbohong. Nauzubillah min zalik. Intin, ndaq tegirang sumpah. Kedi-kedi besumpah apabila bedagang. Allah Subhanahu wa taala alam. Dan niki hadis yang ke-505. Laguq tengari niki mulai jaq tebicara. Kitab fikih niki kaitan tentang menutup.